Hnub no ces peb tuaj ntaus nplej teb no na. Peb tuaj ntaus nplej teb no ces zaum no mas kheev ntaus tag lawm. Cov rau puag nram hav no, nram lub pob zeb loj loj no ces lawv tsis tau tau tuaj hlais ces Hmoob Lis Twm twb tuaj muab noj tas lawm, Hmoob Lis Twm twb tuaj muab ob zeg me me aiv puag nram qab no coj los noj tag lawm, muab noj tag zoo li no lawm na. Muab noj tag ib co qauj zoo li no lawm. Ces wb thiaj hlais cov pem toj zog no xwb. Ces cov twm noj noj ces tsis zoo xuas maiv ntaus na, ces xuas pas khob li no xwb. Ces thaum twm noj tag ces lawv muab ntes tag, lawv tuaj lawv cov twm tag ces lawv tuaj xyuas noj nplej lawm ces lawv twb los hais wb na na, lawv twb los hais wb lawm ces lawv los hais ces sawv daws muaj muaj tsiaj thiab ces kuj cia li xwb, es ib leeg ntes ib leeg me ntsis xwb. Ces zaum no peb tab tom muab cov uas twm tsis noj ntaus tag ntawm maiv no, ntawm lub maiv tuam taw na. Me me quav xwb ces ev lub maiv tuam taw no tuaj ntaus, ntaus tag tau ib qho me me aiv nyob tom no xwb. Tsis hov ntaus cov liaj no nqaim nqaim xwb ces Hmoob khawb xwb ces me aiv no xwb. Zaum no ces kuv tus me tub tab tom ntaus cov twm noj noj nram no, ntaus cov twm noj noj nram no coj los pub qaib pub npua xwb. Zaum no kuv tus me twm tsis nyob ces kuv niam niaj hnub coj cov me tshis tuaj nrog noj zaub tej ntug teb no, noj zaub noj mov tej ntug teb no, ua kuv luag ua teb xwb na ib tsoom phooj ywg na. Xuas maiv me ntaus ces ntaus tau xyaw khaub dhev li no na. Ces yus mam nchos cov no tas ces mam li khob cov khaub no tag ces mam li sua cov nplej los mus yaj. Ces no ces tag kis no peb tuaj hlais thiab ntaus ces tsis yog tsaus ntuj ces peb hlais tag ntaus tag lawm na, qhov no me me quav li no xwb, ob nyuag zes me me quav li no xwb. Ces nram qab los tsis tau tuaj hlais ces tuaj qeeb hnub ces twm muab noj lawm thiab ces tshuav cov pem toj zog no xwb ces hlais kiag ntaus kiag nyoos no ev mus na. Li no ces kuv tus me txiv txawm ev ib seem hnyav li no. Yog no ces yuav los coj me tshis mus. Me na, coj tshis mus. Yog no ces kuv yuav hu plig nplej los mus tsev na. Nej pom kuv hu plig nplej los mus tsev los nej ho txhob luag thiab na ib tsoom phooj ywg na. Plig nplej os, los peb mus tsev os, laj nej lwm xyoo peb mam rov tuaj os, sau tag los mus kom tag os, sau tsis tag los mus kom tag os, sau huv tsis huv los mus kom huv os. Los peb mus lwm xyoo mam ho rov tuaj dua os. Ha? Tub koj kuj tso los mus. Los mus, los mus ib ntsis tsaus ntuj. Los mus, los mus, los mus ib ntsis tsaus ntuj lawm. Tus dawb dawb no daig na, no daig lawm ces pais mus daws nws. Los mus tsev os me ntxhais os. Peb los tsev tas os, tsaus ntuj lawm, ua nplej tsaus ntuj lawm no. Los mus os. Ces no ua nplej tag tsaus tsaus ntuj ces no ces twb dub zog na, dub zog tab thaij tau pom kev kawg nkaus li. Yog tab tom dub zog. Tab tom dub zog ces ev nplej, kuv ev kawm no, ev no mus txog puag tom ub tod es tsheb mam li tuaj thauj puag tom kev na. Yog no ces twb dub zog li no. Los mus me, los mus, tsaus ntuj na. Peb los tsev nej tsis tau luag neb quaj quaj na. Ib tug hu ib tug los mus na. Yog pais los mus ces txog ntawm luag teb na. Kuv yuav hu tej me plig nplej los mus tsev tib si na. Me nplej os. Los peb mus tsev os, sau tag los mus kom tag os, sau tsis tag sau huv tsis huv los mus kom huv os, los mus, peb los mus tsev os, lwm xyoo peb mam rov tuaj dua na. Sau txhij los los mus kom txhij os, sau tsis txhua los mus kom txhua os. Ntawm tej no muaj paj zoo nkauj kawg nkaus na, cov no tab tom yog npaj nrab koj. No ces peb cov niam txiv tub ev nplej cab tshis los zom zaws li no los mus tsev. Peb los zom zaws li no los mus tsev, coj cov tshis ua nruj nraj. Ib leeg xwb ces cov nplej yuav tag tsis tag thiab. Me tub pab ev ib qho, ib leeg ev ib qho thiaj tag los mus na. Cov me tshis los ua ke zuj zaus li. Kav kav tsaus ntuj kiag li no, tub dub zuag no. Tub dub zuag twb tsis tshua pom kev heev ne. Tsuas yog tias pom mus tau xwb, tab sis ntawm no mus rau tom tsev kuj tsis ho deb mus li ob kais kev xwb txog tom tsev thiab. Es no mus txog puag tom ntej tod ces mam li ua muab tsheb thauj. Ces xim noj nplej na, tiam sis noj nplej ces nws peb de lawv cov nplej ces yus lawv qab yus nthe coj ntws na. Tsam txoj kev tib tib mus tus ntsuj liag no thiab xwb ces pheej de lawv cov nplej. Nthe tso me nai, nthe tso, tsam ntsis ces noj Hmoob cov nplej. Me, es los txog lauj, txog qhov chaw tsheb tuaj tos lauj. Me tub ev ib nta xeev li no thiab. Tsis tau yaj na, tsis tau yaj ces sib sib nws thiaj ev tau ib qho li no. Ob peb hnub ev pob kws kuv tsis tau muaj zog, kuv nrog tsis tau lawv cov txiv tub ev mas khwb lawv cov txiv tub kawg nkaus na. Hnub no kuv ib nyuag tau me me ces kuv pab tau lawv cov txiv tub me ntsis, ev tau ob peb nyuag nta xeev rau no tab sis tsis tau yaj. Qhov li yeej tsawg tsawg xwb ces tau me me tso no ib ntsis mam li maub dub cab tsheb tuaj thauj na. Twb tsaus ntuj li no na, tsaus ntuj li no ces peb cov niam txiv tub mam li maub mus lauj. Tsaus ntuj lawm, nej pom kev lawm, ntawm no twb tsis pom kev heev na. Ntawm no ces tub dub tsuas yog tias maub no ces kuv tus me txiv tsev yuav ev lub maiv no na, nws yuav muab lub maiv kwv mus tsev na. Nws muaj 30 kiv thiab na. 40 kiv diam. Es nyab nyab ces muab kawm ev mas, kawm ev thiab zoo mus mas. Yog txog no ces nws tias cov nplej ces mam suav tsheb tuaj thauj. Ces nws kwv lub maiv loj, lub maiv loj kawg nkaus na. Loj loj, nws kwv mus loj. Dub dub peb cov me niam txiv tub maub maub li no tas li los lawm. Twb tsis tshua pom kev zoo na. Cov me phooj ywg, nej khwv nej txoj kev khwv es puas zoo li peb os? Yog xyoo twg yus khwv khwv tsis muaj hnub so es mob ib kuaj kuaj li no, txawm nyiaj txiag txawm tsis muaj xis los pluas noj, tsis muaj nqaij dab hluas noj los pluas zaub pluas mov tsis tu ncua, txaus noj rau thaum niaj rau thaum xyoo os. Yog tias xyoo twg es yus ho ib yam li yus ho muaj mob es yus ho khwv tsawg zog lawm ces yus yeej tej qoob loo yeej tsis cuag ncua na. Peb tib neeg Hmoob ces cas txoj kev khwv khwv tag hnub tag hmo li no ces mob ib kuaj kuaj li no ces pluas noj thiaj li txaus noj los nyiaj txiag tsis muaj nrug luag xis los thiaj tau pluas mov noj. Saum ntuj ces txawm kaj kaj li no na. Puag tim no, sab tim tej no txawm kaj kaj li no. Yog no ces hnub qub tuaj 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 li no na. Hnub qub tuaj muaj hnub qub li no lawm. Twb muaj ib lub hnub qub toog li no na. Muaj ib lub hnub qub toog li no lawm. Ho rau hauv no ces yeej tsaus ntuj li lawm. Ho rau saum ces tseem tso rau saum tseem pom kev ntsia. Ho pem tej no ces tsis tshua pom kev na. Hnub no ua ib hnub nplej los txog. Nag hmo tsaus ntuj ces yeej muaj ntsis muaj muaj ib ce, muaj ntsis muaj muaj ib ce ces kuv nag hmo kuv rhaub ib kaub tshuaj los txhawb kuv, rhaub ib kaub los txhawb, txhawb tag ces muab thau rau lub hnab no, muab thau rau lub hnab no, thau rau hnab no ces hmo no ho yuav txhawb kaub no lauj. Hnub no rov qab mus ua ib hnub nplej los txog ces rau nkees ib ce phiab nkaim ne, ua cuag yog hauv xob lawm ib ce li na. Ces kuv rov qab los tshuv me ntsis cov qub nag hmo uas rhaub tsis tag ko ces kuv rov qab muab tso lauj kaub no rov qab rhaub, muab tso lauj kaub no rov qab rhaub, rov qab txhawb kuv na. Cas yus tau ib tug mob cas yeej nyuaj siab luaj li tsoom phooj ywg. Nplej los ces thaum tav su ces kuj tsis mob tab thaum peb yuav los tsev no ces xws li tseem mob zus mob mob zus ob txhais ko taw tuaj ces mob mob cuag ib ce tej tsha tej li. Tsoom phooj ywg, nej muaj mob es nej tsis nej puas paub npaws thiab peb cov no ces paub dab tsi ces muaj mob ces tej ces npaws xwb no na, npaws ib ce kom yog ib yam li nws ib ce huam ces muab npaws tawm tag ces yog hum no ces nws ncaj lawm na. Tab sis mas niag pog thoob mas twb tshua tau mob npaws mas, twb tshua tau kiag ho yog kuv mas nws npaws npaws kuv ces thoob tag nws npaws npaws nws swb kiag lawm mas nws thiaj tso tseg xwb os. Npaws mas twb tau kawg, mas nws twb tsis tau li. Tsis muaj mob tsis xav kom leej twg de yus ib qho li lawm. Los txog thiab ib ce mob ib ce doo tiag. Npaws li no tej zaum ces npaws tag ces nws kuj hum lawm ces nws ho ntau kawg. Xav tias npaws li no xwb mas twb mob tsis npaum li thaum uas ua hluas nkauj nyob hluas nraug tom na yom. Thaum hluas nkauj nyob hluas nraug tom mas hais mob tshaj no thiab. Tom koj hluas nkauj hluas nraug los yog tom koj. Kuv ib xim hluas nkauj ces muaj ib tug hluas nraug tom kuv ib khawv los yog de kuv ib qho li na. Lam dag xwb lawv tus hluas nkauj nyob mas yeej hluas nraug coob tshaj plaws xwb. Kuv yog ib tug ntxhais nyob twj cuab kuv tau kuv me yig tau nkaus. Nqaij mob kawg nkaus. Twb tsis tau mob kawg mas npaws mas hnyav cuag liab cuag qhov qaib xwb na. Saib tiv tau mob kiag mas kom npaws me me xwb na, yog tias npaws loj ces hais yam tiv tau thiab. Ntxim dhau na. Xub pwg no tag ces xws li uas dim pas zog na, ces ib pliag txhob txhua saib kaj ntug nws puas nquag me ntsis, yog tias nws tsis nquag no ces mam ho muab zos tso. Ntawm peb no ces yog tej zaum koj npaws tag nws hum no ces nws kuj kaj zuj zus, yog nws tsis hum no ces koj muab nws zos tso tag tej zaum yog mob raws tej phwb phom khaub thuas xwb no ces nws kuj hum zuj zus lawm thiab. Hmo no mus ua nplej lawm ces nws mob mob ces muab nws tshawb tshuaj na. Muab ib ce ces muab nws tshawb tshuaj. Ua daus nrog ntxias xwb li os. Nyob tom teb ces xws li ua mob sib zog, mob ib ce ia daws tej pob txha doo tiag li. Ces Peb teb chaws ces tsis muaj dab tsi coj los vov ces suav pam vov suav ntaub vov no xwb lawm. Yeej tshaib tshuaj ces niag vauv zoo zoo li no ces nws thiaj tawm pw thiab nws thiaj ua cov qab tshuaj thiaj li tau rau hauv nws lub cev na. Ces mus ib co hauj lwm los ces mob ib ce raug khaub thuas ces no noj nplej tab tom siav thiab cov tau qaib tab tom txhawv no ces muab khaub thuas noog los ces mob ib ce kawg li. Ces muab nws tshaib tshuaj na. No ces tshaib tag lawm na, ces muab qhib so saib puas tas hwm thiab na. Kuj tawm me me dag dig thiab xwb, tab sis mas kauv ntaub no mas nws yuav tawm hwm heev na. Saib nws puas yuav tawm hwm zoo li cas na. Muab ntshawb ces nws kuj tawm hwm kawg li no na. Ntshawb ces nws kuj tawm hwm thiab. Kauv ntaub no ces daim ntaub kuj hwm tag zoo li no na, daim ntaub hwm tag ces kuj muab kaub tshuaj coj los tso rau hauv no xwb na. Muab kaub tshuaj no coj los tso rau hauv no ces mam ntshawb cov pas tshuaj tuaj mus rau ib ce na. Ces ua tus neeg kom tus neeg nto cov hwm tuaj mus ces thiaj li tus mob thiaj kaj zuj zus na. Vim tias ua kub ua no lossis muaj mob ib ce tej ces yus muab tshuaj ntshawb li no xwb os. Yog ntshawb li no ces tus hu lawm ces kuj hu lawm thiab na. Peb Hmoob ces peb Hmoob nyob toj siab ces tsis muaj nyiaj mus hoo maum ces tsis muaj nyiaj mus kho ces tsuas yog tias thaum mob sib ces peb ua li no xwb, ho yog tias thaum mob hnyav hnyav lawm es peb pab tsis tau ces peb thiaj mus rau hauv tsev tshuaj pab na. Tawm tag ces ho yuav muab tus kaub tshuaj no coj los ntxuav ib ce na. Loj loj cov tshuaj no ntxhawb ntxhawb kub kawg nkaus li. Kuv ntxhawb tawv txiv lws thiab kuv ntxhawb tus no kuv cia nyob qab nug kuv niam nws kuj li cas na, thiab kuv ntxhawb tus luam laws no. Los tsaus tsaus ntuj ces kuv mus lob tsis tau tshuaj no, kuv mus lob tsis tau tshuaj ces kuv lob me ntsis txhawb no xwb. Es kaj ntug lob pom khoom zog rau ces mam li los lob tshuaj li yam daim no tawv txiv lws na. Muab hu tau zoo nkaus daim nqaij na. Tus tsis paub ces hais tias yog nqaij. Cov phooj ywg sawv daws na, yog tias nej leej twg paub muaj yam tshuaj twg txhawb no ces muab los kuj zoo kawg, ho tias tsis paub los nej txhawb xwb ces kwv mus muab txhua txhua, tsis yog yus haus na, yog yus txhawb xwb ces tsis ua cas. Ces muab txhua txhua tsav txhua yam nroj tsuag nplooj hmab nplooj ntoos tej los ib leeg ib txoj sia coj los txhua txhua coj los txhawb li no ne yom. Ces tsis tas hais tias yuav paub yog tus tshuaj ntawd mam txhawb, tsuas yog tias ib leeg txoj sia xwb, yeej nroj tsuag dab tsi los muab txhua txhua, tsuas tias txwv tshuaj dab tsi tej los tsuas yog txwv tus tshuaj tuag txhob muab xwb na yom. Txwv tus tshuaj tuag txhob muab xwb, ho me nroj tsuag dab tsi los yog tshuaj tag tib si na. Ces nej muab coj los hau li no ces muab coj los txhawb no rau yus ib ce kom nws cov tshuaj tsw thaj yus lub cev na. Yog yus muaj yus paub cov uas haus thiab ces yus muab cov tshuaj khaub thuas tej coj los haus rau thiab ces koj mam txhawb thiab ces nws haj yam thawm zoo thiab na. Ob lub phiab los kuv lob cov kua no coj los ntxuav kom thoob plaws ib ce no. No ces tseev tsis da deb li, tseev da cov kua no xwb. Es leej twg ho paub ntau tshaj no los ho qhia kuv thiab na. Kuv los laus los tsis tau laus, hluas los tsis tau hluas thiab. Ib tug niag ib nyuag nrab tog twm neeb xwb ces twb paub tsis tau txhij tej tshuaj thiab na. Leej twg paub los ho qhia kuv, muaj lus tshuaj ntau. Muaj mob no ces yeej xav kom zoo xwb tab sis mob sai no teb xwb ces ib nyuag ntev tuaj kho siab tag li. Ua tsaug muaj cov phooj ywg txhawb txhawb kuv lub zog thiab. Thov kom nej cov phooj ywg txhawb txhawb kuv lub zog tau txoj kev ncaj ncees los yav tom ntej, tau txoj koob tau hmoo na. Tsam no ces lig lig ua hauj lwm los lig lig ces peb mam los noj hmo na. Ces Tsis muaj zaub dab tsi noj li lauj, tseem nyiam kawg li. Cov mas sab los tau tej zaum mus sib nplees nplees no xwb. Nplees kev tes no mas mob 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 sab ko taw. Lub tes ko ces tej. Yog tsis muaj zaub tsi noj li ces los hau tib tais xwb kuab lam noj no xwb na. Peb lub neej Hmoob ces nyob txom txom nyem zoo no xwb os. Nyob rau toj siab thiab ces mus yuav tsis tau zaub nram teb khw noj li na thiab ua no no ces ua tsis tau zaub li thiab ces tsis muaj zaub li. Koj lam ntxias cov kua xwb kub koj xwb los ntxias dej na. Kev os, tus phooj ywg, hmo no cas Hmoob luaj nag hmo twb txhoj txhoj tuaj nkaug ntses ces hmo no yuav nkoos kuv thiab lauj. Noj noj maj na. Noj noj. Ntshe ib qho mov dej hauv pem. Mas yuav pw. Yog tsoom phooj ywg sawv daws no tsis muaj zaub tsis noj ces peb lub neej Hmoob ces peb yeej tsim noj li no thiab, txom txom nyem ces peb yeej tsim noj no xwb, nej txhob xav li cas na. Sawv daws nrog peb noj mov ua ke os. No ces tsis muaj tsi thiab ces hau cov xwb kuab zoo no xwb yom, cov no ces peb ua tias xwb kuab xwb ces lam hau li no lam noj tias tsuav tau me ntsis tej nyuag kua no lawm mov xwb yeej tsis muaj zaub tsis noj na. Yog ntawd peb no ces toj toj siab thiab ces kuj cog tsis tau zaub tsi li thiab ces lam noj zoo li no xwb. Thiab av ntawm tej no los tsuag tsuag kawg li, ua zaub yam twg thiaj tsis zoo kiag li na, yuav koj nqa chiv thiab ua ze rau ntawm tej qab nkaug chiv xwb ces yuav nqa chiv thiaj tau noj, tsis nqa chiv ces yeej tsis tau noj thiab. Tam sim no ces yog zaub kuj tseem tsis tau zoo thiab, yog dhau plaws lub sij hawm no mus dhau plaws lub 10 hli los 11 hlis no mus ces tseb zaub ces zaub thiaj zoo tau na. Muab caj dab, muab rau qhov twg ib nyuag tus nyob muab ib phom khaub tus no ces kuv tus me nyuam kawm ntawv zaum ntawm lub nrab no ces nws kuj nyob pem tsev ntawd ces nws kuj muaj ntsis mob taub hau mus tos los, tos los txog tag kis no nag hmo kuv txhawb ib kauj txhawb rau kuv, kuv tuaj nquag ntsis tag kis no pais mus ua nplej los ces ib zaug no muab caj dab kawg nkaus, caj dab tawm tag mas tawm dab paug mas noj tsis tau mov nqos li. Muab ob tug noj tau mov nqos mus, yog noj mob lub caj dab tawm rau hauv lawm ces noj tsis tau mov nqos li. Cov phooj ywg, tsis paub tias yam no nej hu ua peb nuam no, ntawm peb no peb hu tias mis ceev no. Ob hnub niam hlob tias yog peb nuam na kuv tsis nkag siab. Ob hnub no kuv thiaj pom lawv hauv YouTube lawv hu cov no hu peb nuam na, peb tsis paub, peb hu tias mis ceev no na. Muab rau lub caj dab mas nyuaj noj mov tiag lawm, haus dej los nyuaj, nqos ob ncau los nyuaj, noj mov los nyuaj. Tawm tag dab paug ces noj tsis tau li na, tsis muaj tshuaj tsis coj tso rau li os. Kuv tus me tub nrab thiab kuv ces tawm lub caj dab thiab cuag li kub kub ib ce kawg li. Kuv tsev neeg ces yog li rau leej na, tab sis tshuav ib tug nyuam, tus tub hlob ces nws mus kawm ntawv lawm, nws tsis los, tsis los tsev ho. Tus ntxhais yau ces nws tsis noj mov thiab na ces nws ho mus pw ua ntej thiab na, ces tshuav peb plaub leeg noj mov ua ke no xwb os. Muab ces tsheb ces kawg nkaus li. Muab cov pob txha txaug leeg laus li. Tsis noj los tshaib tshaib, noj los cas mob lub caj dab, nqua tsis tau mov li lawm. Hmo no nkees nkees thiab ces lam noj ib tas mov ntse dej no, tag kis mam ua kuv dim noj.